Nii, tervist. Täna siis möödub täpselt aasta sellest päevast, kui peaminister kutsus kokku siis tunnustatud majanduseksperdid ja nende ülesanne oli siis sõnastada ettepanekud Eesti majanduskasvu elavdamiseks. Ja majandusarengu töögruppi siis kuulusid, tegid tööd selle aasta jooksul Erki Raasuke, Ardo Hansson, Rutt Oltjär, Margit Härma, Taavi Veskimägi, Urmas Varblane, Sett Lakman, Rain Rannu, Maris Lauri ja Väino Kaldoja. Samuti osalesid töögrupis Riigikantselei ja siis peaministribüroo töötajad. Ja nüüd on see raport valmis ja teie ees on Erki Raasuke ja Martin Lindpere peaministribüroost ja tutvustavad teile siis selle raporti tulemusi. Palun. Aitäh. Tere tulemast, olen ma kuuldav, olen. Korralduslikult alustuseks see, et meil läheb natuke aega, et me ei suuda seda kindlasti kolme pealkirja kokku võtta. Et meie praegune plaan on kuskil võibolla 30-35 minutit, kui me peaksime siin monoloogi kõigepealt, räägiksime need peamised teemad läbi ja siis võiks minna kas siin samas laua taga või siis pärast eraldi küsimuste juurde. Aga nii nagu just öeldud, jah, et aasta aega on see protsess käinud, 10 inimest osaliselt võibolla 11 tundsid, mitte kõik, 10 väga erineva taustaga inimest avalikus sektorist, erasektorist, üks parlamentäär sellel hetkel, kellest vahepeal sai minister. Ja alustasime muidugi niisuguse, kuidas ma ütlen, väga erinevatest nurkadest nende teemade käsitlemisega. Ka seda, et me tegime seda tööd loomulikult vabatahtlikena, käisime, kohtusime kokku või üldse võibolla neid kohtumisi, ma arvan, et on 20 plus, mis selle aasta jooksul oli suures gruppis natuke rohkem kui 10. Ja vahepeal olid intensiivsemaid perioode, vahepeal olid natuke suuremad pausid. Ja tänu ja kumardus nende inimeste eest, kes siin osalesid, võibolla kõige keerulisem oli see professor Varblasele Tartu Ülikoolist, kes ju iga kord selleks, et meie töögruppis osaleda, põhimõtteliselt kaotas terve päeva niimoodi. Ja küll kasutasime siin ka moodsaid sidevahendeid, aga sellest hoolimata võibolla tema niisugust igapäevast väga olulist töörütmi mõjutas see kõige rohkem. Suur tänu kõigi nende osalenud inimeste eest. Osavõtt oli üldiselt väga hea ja ainult siis, kui keegi oli kuskil tõesti hädapärasel reisil, et ei saanud siis osaleda. Me alustasime oma tööd, nagu ma ütlesin, me olime kokku hästi erinevatest nurkadest, alustasime sellega, et kõigepealt tegime nii-öelda nagu süva intervjuud, kus ilma seda, et me oleksime peale, ainult esimene kohtumine oli toimunud ja peale seda siis andsid inimesed üks-ühele intervjuudes oma peamised ootused, aga võibolla ka niisugused hinnangud ja eelpositsioonid selle töösuhtes. Ja lugedes neid intervjuusi, et need võibolla ei muutu avalikult kätte saadavateks, see oli väga huvitav lugemine just nimelt selle koha pealt, et kuidas võibolla sama teemat saab nagu nii erineval viisil käsitleda. Ja mitte väga vastandlikult, aga väga-väga erinevate rõhuasetustega, mis on alguses muidugi natuke ka kohutas selle koha pealt, et seda variatsiooni me ühelt poolt ju otsisimegi, aga teiselt poolt see, et kuidas me kõik ühes suunas liikuma saame. Aga siis, kui me võtsime järgmiseks sammuks niisuguse praeguse olukorra analüüsi ja interpretatsiooni, et kus me oleme ja miks me siin oleme, et siis me tegelikult selle ühise keele leidsime üsna kiiresti ja saime hea rütmi käima. Oma töö või töömeetodis siis kasutasime võrdlusi Põhjamaade ja anglosaksi riikide suhtes, endale aru andes seda, et võrdlused viivad meid täpselt nii kaugele, eks ole, ja ega puhas kopeerimine kindlasti ei aita. Me proovisime neid ka siis ise sisustada ja mõtestada, et miks me erinevates võibolla võrdluskohtas oleme just seal, kus me oleme. Ja lisaks kasutasime ka väga paljusi, täna üle 50 erineva siis kirjutatud arengukava erinevate Eesti oluliste eluvaldkondade kohta. Vaatasime sinna siis, et mida on kirja pandud, mida on plaanitud ja samamoodi ka seda, et kui palju nendest on elluviimisel või juba elluviidud. Ja selle kohta võib öelda juba ette ära, et meil on palju häid plaane,
aga nende koosmõju on kindlasti hajus ja madal ja pigem see täitmine on lünklik, kui seda täna peaks kohe kommenteerima. Sest on palju räägitud, et võib-olla liigagi palju räägitud, et kui tublid me oleme olnud ja kui hästi meil on läinud iseseisvuse taastamisest peale, tõsi ta on, meil on selja taga väga tugev areng ja tõsi on ka see, et paljud asjad ongi läinud väga hästi. On tehtud palju head tööd, häid valikuid, aga samamoodi on selge see, et kasv on raugenud, senised tegurid, mis seda kasvu on vedanud, on tänaseks suuresti ammendunud ja mõned, kui me räägime just demograafilistest arengutest, on suisa pöördumas meie vastu. See olukord iseendast ei ole midagi väga unikaalset. Teda tihti kirjeldatakse keskmise sissetuleku lõksuna, middle income trap. Sellest on olnud juba ka juttu ja mõnes mõttes ongi paratamatus, et jõudes sinna nii-öelda eesliini riikidele lähemale, siis täpselt see sama lihtne kopeerimine, et see ennast ammendab. Aga siiski on ju mõned riigid, kes on sealt suutnud suure hooga edasi areneda. Nendel igal ühel on väga selgelt oma lugu, aga kui me vaatame näiteks Iirima või Lõuna-Korea, et siis võib-olla kaks asja, mis paistavad kui nagu nii-öelda ühisosadena, et mis paistavad välja, et sellel hetkel, kui nad on sellest keskmise sissetuleku lõksust suutnud edasi liikuda, et siis kindlasti nad on teinud reforme sellel hetkel, mitte ilmtingimata väga julgeid reforme, aga nad on teinud järjekindlalt reforme ja väga hea elluviimisega on need olnud. Aga teiseks, võib-olla mis on isegi meie jaoks natuke keerulisem, et iseloomustab nendel ajahetkedel neid riike, et seal on olnud suhteliselt tugev üksmeel selles osas, et mis suunas minna ja kas koos minna. Ja selles osas meil kindlasti täna väga head positsioon ei ole. Eesti Pank, Rahvusvaheline Valuutafond, veel mõned institutsioonid on siis üle pika aja loomulikult analüüsinud Eesti majandust ja esitanud oma prognoose selles, et missugune võiks olla meie majanduskasvu potentsiaal edasi. Et see niisugune konsensus paistab olema täna ja see on võib-olla pigem ka niisugune neutraal, positiivne isegi areng, et see meie potentsiaal võiks olla seal 2,5-3% vahel üle järgneva viie, aga ka edasi see või pikema perioodi üle järgneva viie aastaga üle pikema perioodi. Ja seda on päris vähe, eks ole. Ühelt poolt võrreldes sellega, kus koha pealt me nagu tuleme, aga teiselt poolt seda, et me teame, et ka täna isegi siis, kui on maailmas on palju muresi, et mitmed eesliini riigid kasvavad ikkagi hästi ja kasvavad kindlasti rohkem, kas sama kiiresti, kui mis oleks meie täispotentsiaal või veelgi kiirem. Ja siin me oleme äärmiselt mitte analüütilised, öeldes seda, et kui me ikkagi tahame endale seada mingid kvantitatiivsed eesmärke, mille vastu oma tegevust mõõta, et selleks, et kui me tahame, et see meie nii-öelda konvergentsi järgi jõudmine siis eesliini riikidele kuidagi saaks teoks ja üldse sugugi mitte väga kiiresti, et me näeme seda, et meie majanduskasv peaks olema vähemalt 4% aastas üle üsna pika perioodi. Ja see võib meid siis väikeste sammudega, aga viiks meid nendele eesliini riikidele lähemale. Nüüd teine on see, et kui me vaatame selle sama slaidi pealt siin, et millest majanduskasv koosneb. Martin on majandusteadlane, mina mitte, aga ma selle osa siiski katan kiiresti ära. Kolmest peamisest komponendist siis tööjõu mõjust, kapitali mõjust ja tootmissisendite ühistootlikkusest. Aga tihti räägitakse sellest, et tööjõud, see on siis töötavad inimesed, kapital, raha kogus majanduses ja kolmandaks väga tihti öeldakse seda, et ega seda täpselt ei suudetagi sõnastada, et see on nüüd veel see midagi. Et see, mis ja see midagi on siis arenenud riikidel, on ta rohkem ja suurem ja vähem arenenud riikidel on väiksem. Siin sees on tehnoloogia, innovatsioon, koostöö, juhtimisoskused, väga-väga palju niisuguse pehmeid asju, mis teid lõppkokkuvõttes siis võib-olla nii-öelda majandusmudelis avalduvad siis tootlikkuses, et kui sama kapital ja sama hulk inimesi teevad mingit tegevust, miks ta ühes keskkonnas annab seda võrd palju rohkem väärtust välja kui teises. See, kust me tuleme juba, mida me siin proovime illustreerida, on ka see, et tootlikkusel on olnud väga suur kaal ja tähtsus meie varasemal kasvul ja midagi ole teha, et sellel samal
ülejääval komponendil või sellel on keskne roll selles, et missugune Eesti majandus kasvab olema edasi. Eriti keskkonnas, kus me näeme, et tööjõu osa, et see on, nagu ma ennem ka ütlesin, et see on tegelikult pöördumas suisa meie vastu. Martin katab seda teemat lähemalt. Mis ma tahan sellega öelda, on see, et see on see taust ja sellest taustast tulenevalt meie töö suuresti keskenduski just nimelt selle tootlikkuse teemade ümber. Et lõviosa on seal. Me räägime, mõned meie ettepanekud puudutavad tööjõudu, kapitali olemeid suhteliselt vähe. Valdavalt on see tootmissisendite ümber siis, milles meie ettepanekud ja mõtted on. Ja võibolla nüüd enne, kui ma olen Martinil üle, siis viimane selgitus praegu, mida meie töö ei sisaldanud või ütleme, mida siin ei ole sees kirjas, et see kohe ette ära öelda, nii et me ei tee ettepanekud mastaapseteks maksumuudatusteks, me ei soovita olulist võlakoormuse kasvu ja me ei tee ka ettepanekud üksikuteks infrastruktuuri projektideks. On see kurb või mitte, aga vähemalt nõi arvates on tõsiasi, sest mitte ükski nendest ei adresseeri neid tootlikkuse väljakutseid. Ja millega siis me teiselt poolt ütleme ka see, et vähemalt meie oma vahel ei suutnud leida seda hõbekuuli, et mis oleks üks, kaks või kolm lihtsat projekti, mida on nagu nii elegantne ja kena on lubada, et mis tõstavad seal meie majanduskasvu praeguselt võibolla vähem kui 2%-selt tasemelt siis pealpool 4 või veel kõrgemale. Selle koha pealt peame tunnistama, et meie niisugust leida ei suutnud. Aga läheme nüüd siis nende ettepanekute juurde, mis me siis oma gruppiga nii-öelda välja sõelusime paljudest. Meie raport sisaldab enamust neid, mille osas meil oli konsensus, aga 7 niisugust blokki me tõstime välja ja käime nüüd järgimööda need läbi. Aitäh, Erki. Ma alustaksin võib-olla sellest, et majanduskasv on tööjõu ja kapitali kombineerimise kunst. Ja ma kõigepealt räägiksin tööjõu sisendist ja kasutan siis selleks järgnevat slaidi. Kõigepealt Eesti tööturg. Kui me tegime intervjuusid majandusarengu töögrupis, siis vaieldamatult kõige enam esile toodud takistus oli meie tööjõuturg. Ja seetõttu me kõigepealt vaatasime, kas on mingisuguseid võimalusi veel selleks, et tööjõupakkumist suurendada. Ja selleks me kõrvutasime Eesti tööjõuturu aktiivsust Põhjamaadega ja anglosaksi riikidega. Kui me kõrvutame, paneme kõik vanusegrupid kokku, siis see pilt väga palju informatsiooni ei sisalda. Küll aga kui te vaatate vanusegruppide lõikese, siis on kohad, kus meie tööjõuturu aktiivsus on madalam kui on näiteks Põhjamaadel ja anglosaksi riikidele. Sellel joonisel kõigepealt, kui ma hakkan vasakult noorematest vanusegruppidest pihta, siis te näete, Eesti on, eks ole, sinine tulp ja me jääme alla anglosaksidele ja Põhjamaadele vanusegruppides 15-24. Kõigepealt ma tahaks öelda seda, et noortel on esimene asi, on siiski koolis käia ja õppida. Aga ma arvan, et meil on ka ruumi selleks, et noorte tööharjumust natukene parandada ja suurendada. Kui me teeme sellise puht lihtsa aritmeetika, siis me saame, et kui meie noored oleksid sama aktiivsed tööjõuturul kui nad on Põhjamaades, siis meil oleks 30 000 töökätt juures. Olgem ausad, see 30 000 töökätt ei töötaks 8 tundi nädalas. 20 päevas. Vabandust, 40 tundi nädalas, vaid oleks võib-olla hea, kui nad töötaksid 4 tundi nädalas ja see kindlasti eeldab seda, et koolikohustused on kõik täidetud. Järgmine grupp on siis vanusegrupp 25-44
ja kui meie aktiivsus oleks sama kõrge kui anglosaks Põhjamaades, siis meil oleks kusagil 10 000 tööget juures. Ja kui te vaatate nüüd võrdlust, siis te näete, et tegelikult meeste aktiivsuse on isegi kõrgem kui Põhjamaades. Küll aga naised ja tõenäoliselt on siin põhjuseks see, et meil on proportsionaalselt suurem osa naisi võib-olla lastega kodus ja siit tuleb ka meie ettepanek, et vaadata, kas motivatsioonisüsteem on meil päris paigase, mis niimoodi võimaldaks inimestel tööturule naasta ja kas need võimalused on olemas. Nüüd viimane grupp on siis 55-64 ja te näete, et selles vanusegruppis kõikidel riikidel hakkab tööturu aktiivsus langema. Eestis langeb ta kiiremini ja kui te mõtlete, siis mis on põhjused tööturu aktiivsuse languseks, siis tõenäoliselt on seal haigused, vigastused või midagi muud sellist. Ja ma arvan, et see on just see vanuse rühm, kus meil on osalise töövõimega inimesi on kõige vähem. Nüüd, kui me vaatame üle kogu selle skaala, millised majanduspoliitika meetmed on juba olemas, siis ma pean tunnistama, et päris palju meetmeid on rakendatud, näiteks töövõimereform, mis peaks rohkem inimesi tööturule tooma. Noorte hulgas, kui me seda projekti tegime, siis tööstuskaubanduskoda tuli umbes samal ajal ettepanekutega välja, mis puudutavad noorte tööjõus osalemist ja me oleme ka oma raportis viite pannud sellele. Nii et ma tahan seda öelda, et see on koht, kus me saame natuke paremini teha, aga see kasvuimpuls, mida meie majandus saaks, kui me suudame need inimesed siit aktiveerida, see ei oleks väga suure. Nii, millised on meetmed, mida me oleme välja pakkunud? Kõigepealt meetmete komplekt sisaldab ettepanekuid vaadata üle piirangud, mis on tööajale noortele. Siis üks asi, millest ma ei rääkinud, aga mille te raportist leiate, on töötundide arv. Kui te vaatate nädalast töötundide arvu täiskohaga tööl, siis Eestis on see pisut üle 40. Ja kui me vaatame seda OECD riikide võrdluses, siis meist on palju riike, mis tegelikult on eespoole. Ja kui me vaatame sellist jaotust, kui palju inimesed nädalas töötavad, siis meil on oluliselt vähem sellist seltskonda, kes töötab 50 või rohkem töötundi nädalas. Ja ma arvan, et ja sellest tulenevalt on siis meil ka välja pakutud, et tuleks vaadata üle töö- ja puhkeaja seadus, kas on mingid regulatiivsed takistused selleks, et rohkem töötunde nädalas teha. Pensioni ja tõstmisega, see on koht, kus tegelikult juba kõrvalruumis paar nädalat tagasi või mõni aeg tagasi tehti otsused pensioni iga tõsta ja ma võib-olla siin kohas kasutaksin võimalust ju öelda, et me oleme oma raportis mitmetes kohtades ära toonud ka need tegevused, mis on kas kavandamisel või mis on ellu viimisel, kuna me peame neid tegevusi oluliseks majanduskasvu edendamisele. Ja muidugi viimasena siis töövõimereform. Aga veel kord, see koht, siin on väikseid puhvreid, millega majandust elavdada, aga see ei ole väga suur. Ja seetõttu on siis järgmine küsimus, et kui meil on suur tööjõuturu piirang, siis kuidas me saaksime majanduskasvu toetada. Me peame vaatama, kas me saaksime rohkem välistööjõudu kaasata. Ja võib-olla kõige parem joonis
selle probleemi piltlikustamiseks on elanike arvu prognoose. Neid prognoose on kindlasti väga raske teha, eriti mis puudutab paarkümmend aastat ette, aga ma arvan, et keegi ei kahtle praegu selles, kus suunas läheb trende. Ja siin on elanike arvu prognoos, tööealine elanikkond väheneb samamoodi, tööealine elanikkond vananeb ja koos sellega tõenäoliselt toimuvad muudatused ka inimeste ettevõtlusaktiivsuses. Nii et seetõttu meil üks osa seitsmest prioriteedist käsitlebki seda, mida oleks võimalik teha paremini välistööjõu kaasamisele. Siin kohas on viide ka ilja aegu Rahvusvahelise valuutafondi poolt välja antud raportile ja mis käsitles seda, kuidas töömigratsiooni on riigid ära kasutanud oma majanduskasvu heaks. Ja Rahvusvahelise valuutafond on leidnud, et kui 1%-line toimub 1%-punktine välistööjõu osakaalu suurenemine, mis see siis Eesti puhul võiks olla, 6-7 tuhat inimest, siis pikas perspektiivis suureneb SKP elaniku kohta, ma rõhutan SKP elaniku kohta, mitte SKP, 2%. Nii et oluline on see, kuidas me suudame nii-öelda strateegiliselt tööjõurännet paremini ära kasutada ja eriti just talentide rännet, millega kaasneb oskuste, teadmiste ja kogemuste Eestisse tuleke. Kui me võrdleme Eestit just nimelt inimeste sisse- ja väljavoolu poolest, siis meil raportis on üks joonis, siis me jääme arenenud riikidele tublisti selle poolest alla. Ja millised kanalid siin oleksid? Üks kanal kahtlemata on hooajatöötajad. Mul on hea meel, et siin kõrvalruumis iljaaegu just võeti vastu otsus, mis võimaldab hooajatöötajatel paremini Eestisse tulla välismaistel hooajatöötajatele. Teine kanal on välisüliõpilased. Välisüliõpilaste osakaal Eesti ülikoolides on päris kiiresti viimasel ajal kasvanud, aga kui me vaatame nende taset, siis me jääme anglosaksidele ja me jääme teistele arenenud riikidele endiselt alla. Ja seetõttu on siis meil raportis üleskutse, et paremini seda kanalit, välistööjõu kaasamise kanalit ära kasutada. Ja me oleme teinud ka mingisugused arvutused, mida peab võtma nagu iga teist prognoosi, aga selleks ja need arvutused on siis sellised, et me teeme ettepaneku hoida meie tööjõud järgnevatel aastatel stabiilsena ja kuna meil demograafia tõttu elanikkond väheneb, siis selle stabiilsena hoidmiseks tuleb kaasata rohkem välistööjõudu. Ja meie arvutused näitavad seda, et see tähendaks siis aastas kuskil paari tuhande täiendava töökäe kaasamist lisaks praegusele. Ja mida selleks teha tuleb? Kindlasti lihtsustada tööloa andmise poliitikat. Meil on üks ettepanek ka luua e-töötaja kontseptsioone, mis siis võimaldab välistalente meie niimoodi välistalentide kaasamise süsteemi natuke enam pakkumispoolsemaks teha. Aga lisaks sellele veel kindlasti on olulised välistalentide kaasamisel see, et meil oleks koolikohad, lastajakohad ingliskeelsed, mis võimaldab välismaalastele siia paremini tulla. Nüüd kolmas blokk puudutab haridus- ja täiendõppisüsteemi ja selle paindlikumaks tegemiste. Ja ma lihtsalt selle, see on väga suur ja raske teemade blokk, aga ma juhataksin selle nende joonistega sisse. Ja nendel joonistel on siis ära toodud, kui palju on meil kõrgharidusega lõpetajaid
erinevates valdkondades. Vasakpoolsel joonisel on keskkonnakaitse. Miks me seda vaatasime? On teada, et osades valdkondades, eelkõige puudutab loodus, see loodus- ja täppisteaduste, nende valdkondade lõpetajad sageli aitavad innovatsioonile enam kaasa kui teised valdkonnad ja seetõttu me siis vaatasime, milline on meie kõrghariduse lõpetajate struktuur. Ja te näete, et meil on keskkonnakaitse lõpetajaid on oluliselt rohkem kui näiteks Rootsis või Taanis. Need vahed on päris suured. Samas näiteks meditsiinivaldkonnas, kus meil on tõesti tööjõu nappuse, seal on meie lõpetajate proportsioon väike. Ma veel lisaksin siia selle teenuste kohta ja kommentaari, sest keskkonnakaitse kuulub teenuste alla. Ja teenuste valdkond on selline, ma toon arvulise näite. Rootsis lõpetab teenuste valdkonna kusagil 2000 inimest aastas. Rootsi, kus on 7-8 korda rohkem elanike kui meile. Eestis on see number peaaegu 1000. Nii et siin on proportsionaalsed erinevused, mis tekitavad küsimusi. Ja mida me kutsume üles? Me kutsume üles kriitiliselt hindama, kuidas õpetatavad erialad ja nende struktuur toetab Eesti majanduskasvu. Kas näiteks kõrghariduse ja kutsehariduse vahelised piirjooned vajaksid kaasajastamist? Kas meil on lõpetajate hulga ja lõpetajate kvaliteedi vahel saavutatud hea tasakaale? Kui te vaatate, siis meie majandus on võrdlemisi teenuste rohke ja teenuste, samas on teenuste tootlikkus võrdlemisi väike, nii et see on küsimus otseselt seotud siis majanduskasvuga. Nii. Millised on siis meie ettepanekud? Ettepanek on Eestis on praegu käivitunud ja toimib OSKA-süsteem. See on siis tööjõuvajaduse seire ja oskuste arendamise koordinatsioonisüsteem, kus minnakse valdkondade kaupa. Selles valdkonnas on nii palju vaja, teises valdkonnas on teistmoodi vaja. Meie ütleme seda, et meil oleks vaja kiiresti terviklikku aru saama, millistes valdkondades meil on eelised inimesi koolitada ja millistes valdkondades ei ole, kus meil on tööjõudu üle või kus meil on seda vähemä. Näiteks see teenuste sektor, kus mida ma ennist mainisin, teenuste sektori lõpetajate hulgas, me oleme vaadanud, on tööpraktika, mida tudengid teevad, on vähenenud erialaga seotud. Siis nende põhitöö, mida nad teevad peal lõpetamist, on vähem seotud sellega, mida nad õppisid ja töötamist on samuti vähem 2 aastat peale lõpetamist. Nii et küsimus on see, et kas me saame oma hariduse süsteemi panna paremini majanduskasvu toetama. Järgmine punkt on siis elukestva õppe ja täienduskoolituse süsteemi välja töötamine. Meie tööpuudus praegu on 6,5%. Kui me vaatame struktuurset tööpuudust, siis on see 8%. Kui meie tegelik tööpuudus on alla struktuurse tööpuudus, siis tähendab seda, et meil on tööjõuturul on väga suured surved, palgasurved. Ja seetõttu on kindlasti oluline, et meil oleks selline elukestva õppe- ja täienduskoolituse süsteem, mis võimaldab meie struktuurse tööpuudust alla tuua. Ja üks komponent on siis loodus- ja täppisteaduste erialade osakaalu suurendamine kõrgkooli lõpetajate hulgas, kuna need on need erialad, millel on innovatsiooniga tugevam seos. Liiguksin edasi järgmise prioriteedi juurde ja see prioriteet on siis innovatsioon. Me ütleme, et meil tuleb innovatsioon majanduskasvu vedajana
seada siis oluliste prioriteetide hulka ja selle piltlikustamiseks kasutaksin järgmist joonist. Nendel joonistel on teadus-arendustegevuse kulutused meie, mida tehakse. Te näete, Eesti on siin sinise joonega ja anglosaksid ning Põhjamaad on siis tublisti kõrgemal kui on Eesti. Nüüd, miks me sellest räägime? Me alustasime tööjõuturust, kuna kitsaskohad on seal väga suured. Palgasurve on väga suur. Meie majanduses on väga palju selliseid ärimudeleid, mis tuginevad odavale tööjõule. Kui palgasurve kestab, siis see seab neid ärimudeleid järjest enam löögi alla. Mis peab juhtuma on see, et meie majanduse struktuur muutub. Ta muutub tööjõumahukalt tehnoloogia ja teadmismahukamaks. Aga mida me oma raportis tõdeme, on see, et märgid, et selline transformatsioon toimub, on piiratud. Ja see teeb murelikuks. Ja seetõttu me ütleme, et kui palgasurve, mida me praegu näeme, kestab veel edasi, siis on suur konkurentsivõime kriisi oht. Ehk siis palgad kasvavad liiga kiiresti ületades tootlikkust ja mingil hetkel me lihtsalt enam ei ole konkurentsivõimelised. Samaaegselt intellektuaalomanditel põhinev majanduskasv on liiga nõrke ja tal pole sellist kandejõudu, mis vaja oleks. Ja seetõttu on meil sellised ettepanekud on seotud suuresti sellega, kuidas panna teadustegevust, kuidas rakendada teadustegevust paremini majanduskasvu teenistusse, kuidas panna ülikoolid ja ettevõtted omavahel paremini koostööd tegema. Kui me vaatame meie teadusarendustegevuse struktuuri jällegi, siis on proportsionaalselt palju TA-d tehakse ülikoolides meil ja vähe ettevõtetes. Seda proportsiooni oleks vaja muuta ja meil on rida ettepanekuid, mis peaksid parandama majanduses stiimuleid, et seda koostööd ülikoolide ettevõtete vahel tekitada. Üks neist on siis teadusarendusasutuste rahastamusmudeli muudatused. Aga samamoodi ka oleks, kui te toon teile paralleeli, et kui te lähete mingit kaupa ostma, siis teil on ootus, et mis iganes on see, jalgatas või mis iganes, teil on ootus, et selle toote suhtes. Riik kulutab natuke vähem kui 1% SKP-st teadusarendustegevusele ja samas need ootused on suuresti paika panemata, et mida me selle 1% eest saada tahame. Ma arvan, et seal on kindlasti ruumi selleks, et neid põhimõtteid ja eesmärke natukene konkreetsemalt sõnastada, et saada, et Eesti majandus võidaks võimalikult palju nendest kulutustest. Ja viimane blokk, mida ma käsitleksin, on siis majanduse digitaliseerimine, mis peaks samuti olema väga oluliseks prioriteediks. Ja ma pean tunnistama, et üks selliseid šokeerivaid jooniseid või minu jaoks on just see olnud. Eesti on tuntud kui e-riik. Meie avalik sektor on väga hästi digitaliseeritud ja see on meie imago väga oluline osa. Samas, sellel joonisel on näha, kui hästi meie ettevõtted on digitaliseeritud ja seal oleme me hoopis pinger ja tagaosas Euroopa Liiduse. Meil ei ole väga head vastust, miks see niimoodi on. Me võime ainult spekuleerida. Üks põhjus näiteks on see, et võib-olla meie ettevõtted on keskeltläbi väiksemad, nad tegelikult on ka väiksemad ja võib-olla
nende jaoks see digitaliseerimine ei anna nii palju tulu. Teine spekulatsioon on võib-olla see, et meie riik on väga palju tellimusi esitab, nii et võib-olla ettevõtetel, mis seda digitaliseerimist läbi viiksid, on vähe motivatsiooni või aega jääb üle selleks, et erasektoril aidata digitaliseeruda. Aga praegu on tööstuspoliitika roheline raamat, mis tegelikult neid probleeme adresseerib ja me kindlasti ootame väga, et see tööstuspoliitika roheline raamat kiiresti välja tuleks ja annaks olulise impulsi sellele, et meie majandus digitaliseeruma kiiremini hakkaks, sest see on kasutamata kasvuvõimaluse. Ja siin kohas ma võib-olla siis suuresti lõpetaksingi, et annaksin taas Erkile. Jah, aitäh. Aitäh, Martin. Mul on jäänud siis veel kaks niisugust soovituste blokki, et enne kui me selle kokku tõmbame. Nagu ma ennem ütlesin, et iga üks me tulime oma seljakotiga või oma panusega, võib-olla ka natukene oma kinnis mõtete või kinnis ideedega selle ümmarguse laua taha. Ja ma olen natukene ennegi sõna võtnud sellel teemal, et mul on hea ka rääkida, et mitte, et oleks ma ise kogu selle sisu sinna andnud, aga ma väga tugevalt tunnen sellest, et üks oluline pidur meie edasi liikumises on see, on juhtimise kvaliteet, juhtimise oskus ja kvaliteet ja seda laiemas mõistes. Ja kui me seda siis koos omavahel avasime, et siis tegelikult ei olnud kahtlust seda, et me kõik ühel või teisel viisil selle taha tulime ja arvasime, et see on ka üks valdkond, kus meil king pigistab. Lihtsustatult võib-olla, ja neid teemas oli kindlasti oluliselt rohkem ja neid igasugust lugusi võibki seal rääkima jääda, aga ütleme kolm tõlgendust ja kolm hüpoteesi, et millele me, mida me debateerisime. Et üks nendest on siis see, et Eesti majandusareng ei ole ju olnud sujuv. Me saime nii-öelda nullist alguse, no mitte päris nullist, aga peaaegu nullist saime alguse siis 90-ndate alguses. Ja meie kaasaegse majandus on üles ehitanud üsna niisugune selge üks põlvkond või ütleme poolteist põlvkonda inimesi. Need, kes olid õige taustaga või sobiva taustaga, aga sobiva vanusega just nimelt sellel hetkel. Kui me vaatame täna nagu Eesti suurimaid maksumaksjaid, Eesti olulisemaid ettevõtteid, et siis mis on nende omandus, kui nad ei ole välisomanduses või kui nad ei ole börsiettevõtted, et siis on kuuluvad inimestele ja on juhitud inimeste poolt, kes täna hakkavad jõudma seal oma vanuses, kas hilis 50-ndatesse või 60-ndatesse esimesse otsa. Ja see kontsentratsioon on hästi selgelt nähtav. Omamoodi see on ka niisugune, ütleme, majanduse sees just kui niisugune demograafiline nagu järsak või kalju, kui nii-öelda rahulikult arenenud majanduses niisuguse järsakuid ei näe, et siis meil on see väga selgelt joonistub välja. Ja üks meie hüpoteesidest on see, et osa meie majanduse ka niisugusest nagu aeglustumisest, võib-olla ambitsiooni vähenemisest, uuesti siit välja pürgimise tungist, on seotud tegelikult ettevõtjate elukaarega, et meil on suhteliselt, nagu ma ütlesin, kontsentreeritult on ta ühe või ütlenud pooleteise põlvkonna domineerida olnud ja see handover või see edasiandmine veel siiamaani ei ole toiminud või toimunud ja see võib võtta tegelikult veel aega ja see võib olla ka seotud päris üksjagu nagu kimbatustega, et kas ja kui palju ollaksegi valmis neid sujuvaid üleminekuid ja ettevõtet edasiandmisi tegema. Et see on üks nendest kolmest tõlgendusest ja hüpoteesist siin. Teine tõlgendus on see, et tulen tagasi nende väga paljude arengukavade juurde, aga mitte ainult, aga kui vaatame, eks nendest ongi võib-olla populaarne rääkida, aga neid kohtasi, kus meile tundub, et avalik sektor päris hästi ei saa oma ülesannetega hakkama. Mainime võib-olla ka üsna populaarset siin parvlaevaliiklust või maanteameti erinevaid seiklusi ja ma ütlen, et see nimekirja on tegelikult päris pikk. Loomulikult takistusi ja keerukusi samamoodi tekib ka erasektoris, aga no seal on reeglina on vastutus on teistmoodi korraldatud ja nii-öelda ise selekteeruv protsess on ka kiiremini juhtumas. Mis me näeme on see, et
et meie hinnangul paljud asjad jäävad, kas nende teostamine nõrk või nad jäävad nõrgaks sellepärast, et juhtimisoskus on avalikus sektoris nõrk. See võib-olla kõlab väga mustvalgelt, aga ta võiks olla ja ehk ta peaks olema parem. Sest kui me võtame seda, et mis see avalik sektor siis tähendab laiemalt, et kui me võtame ministeeriumid, et meie ministeeriumid on täna võrreldavad oma kompleksuselt, keerukuselt, väljakutsete poolest kindlasti kõige keerukamate ettevõtete ja organisatsioonidega, mis me selles riigis on. Ja siin me esitame endale küsimus, et kas näiteks ministeeriumid, ja me ütleme ministeeriumid just mitte poliitilist juhtimist, administratiivset juhtimist, me räägime kantsleritest, asekantsleritest, valdkonna juhtidest, kas need on tegelikult Eesti kõige paremad juhid või kas nad vastavad nagu samale kvaliteedile, mis on meil võtta. Ja ühesõnaga meie hüpotees on see, et võib-olla mitte. Et me takerdume osades asjades sellepärast, et kui erasektoris on meil väljakutseks võib-olla see elukaare küsimus, et siis avalikus sektoris on, et on lihtsalt juhtimise kvaliteet on nõrk ja osaliselt on seda põhjustanud ka meie suhteliselt madal mobiilsus erasektori ja avaliku sektori vahel. Meil on karjäärid väga tihti need, et kui nad algavad avalikus sektoris, et siis nad lähevad pensionini seal välja, selle viimase 25 pluss aasta jooksul võib-olla veel päris algusest lõpuni pensionile ei ole jõutud, niimoodi. aga see olukord on probleemne. Ja kolmandaks on blokk võib-olla, mille juures peab aega kõige vähem kulutama, aga siis riigi äriühingud, et ma arvan, et need lood isendast on seal nagu sedavõrd kõnekad juba, et ei pea kedagi või tõestama seda, et midagi on seal üsna selgelt viltu läinud. Hüpates veel korraks tagasi avaliku sektori juurde ka on see, et kas on lihtsalt meie nagu kõhutunne, et siis Eesti avaliku sektori tõhusust on ka võib-olla meie enda osalemata isegi, aga no, meid on sinna sisse nagu nii-öelda tõmmatud, on ka hinnatud, et kindlasti on see valdkond tegelikult, mille üle tasuks rohkem juurelda ja mõõta, aga mis meil hakkas silma, et see on üks siis Saksa ühe instituudi poolt korraldatud uuring, mis vaatas erinevaid avaliku sektori tõhususe valdkondi ja kui me vaatame siis seda riigivalitsemise tõhusust just, et siis seal me oleme nagu üsna keskmisel kohal niimoodi. Ettepanekud. Osad nendest väga vanad juba. OECD on teinud ettepanekud hea ühingujuhtimistava osas. Need on 10 pluss rohkem, võib-olla 15 aastat vanad, neid pidevalt arendatakse. Meil ei ole tegelikult mitte ühtegi takistust, ühtegi probleemi või raskust, et miks me ei võiks neid laiapõhjaliselt rakendada. Me ei ole seda teinud, me oleme jagelenud nende teemade üle väga pikka aega. Et see on lihtne soovitus, et viiks neid nüüd tegelikult ka ellu. Ja see sama nõukogude moodustamine, ma isegi ei taha rohkem seal aega kulutada, et see on olnud nagu sedavõrd palju päevakorral niigi. Aga sellest hoolimata me ei ole siin head progressi näidanud. Siis, nagu ma mainisin, tähtsustada enam avaliku sektori kõrgemaid mittepoliitilisi administratiivseid ametikohti, mis tähtsustada tähendab, on see, et jah, tõepoolest, et kui me hoolime selle riigi arengust, et me peaksime nad mehitama kõige tugevamate juhtidega meil, mitte tegema seda era- ja avaliku sektori veelahed seal ja näiteks ka kompensatsiooni osas olema kuidagi väga piiratud. Muidu me lihtsalt ei saa kasvada või areneda. Eraldi me rääkisime ka omavõrdu, mida me näeme ja millest on juttu olnud, jällegi pikk niisugune pehme teema, et ei jõua seda käsitleda, aga meeskonnatöö laiemalt selle tähtsustamine. Ja see on midagi, milles me vist võib-olla ka meie kultuurilise tausta tõttu või see, kust me pärit oleme, missugune meie lähiajalugu on, et me ei ole selles väga head, selle kohta on palju näiteid. Ja üks meie mõtetest oli ka või soovitustest on, et hakata neid oskusi teadlikult arendama palju varem. Kui me mõtleme ka niisugusest koolitööd, et kas olete nii-öelda siis loenguvormis koolitöö versus siis koos juhtumipõhist või keisside põhist lahendusi teha, et võib-olla me peaksime oluliselt rohkem niisugust nagu rühmatööd kasutama. Ja sama blokki all ka seda, et ettevõtlus üleüldiselt, et kui, mis on ettevõtluse populaarsus meil, siin ka erinevates uuringutest paistab välja, et nüüd ma küll ümardan, aga kui mõtlen seda, et kontinentaal-Euroopas, kui umbes tööealisest elanikkonnast umbes 10% inimesi identifitseerib ennast kui ettevõtjad, kui see endale palka maksud, siis Eestis on see näitaja 5%. Me ei saa kasvada, me ei saa olla edasi püüdlik, edasi tormav.
tähendab, kui me tegelikult ei ole laiemalt ühiskonnas ettevõtlikud ja me ei ütle seda, et me peaksime kuidagi seda punnima sinna 10% juurde, võibolla see peaks olema meil 15%. Ja minnes nüüd viimase blokki juurde, nad selles mõttes ei ole need blokki pandud kuidagi tähtsuse järjekorda meil niimoodi, nad on pigem olnud nii nagu nad algselt peale sattusid meil käsitluse järjekorda. Et me räägime ärikeskkonnast laiemalt. Eesti ärikeskkonna lise endast tegelikult ei ole häda ju mitte midagi, et Maailmapanga doing business järgi me oleme 190 riigist vist 12. Et siin on raske veel kuhugi edasi pürgida. Teiselt poolt on see üks valdkond, kus käib kogu aeg konkurents riikide vahel ja see töö ja tähelepanu peaks kogu aeg siin olemas olema. Aga üks asi, mida me märkame ka, on see, et ettevõtete, kui me vaatame ettevõtete sünni ja surma määra, et siis me oleme siin uute või sündide osas, et me oleme vaikses langustrendis. Mõneti see käib kaasa üldse niisuguse üldise elatustasemega kasvuga, aga jällegi nagu selliste dünaamikatega on, kus see kasv tuleb, et raske on seda kasvu oodata, plahvatuslikku kasvu päris kindlasti mitte. Ja siin on nüüd, see on ka valdkond, kus meil on kogunenud võibolla rohkem või see variatiivsus on siin suurem, et missugused meie ettepanekud on ärikeskkonna koha pealt ja siin oli päris mitmed head ka tulised diskussioonid. Räägime ka otseinvesteeringutest ja see ongi võibolla ainukene punkt, kus me üldse räägime niisugust nii-öelda kapitali teemast, eks ole, kui me muidu rääkisime tööjõust ja tootlikusest, et siis siin on, räägime ka kapitalist, me räägime välisinvesteeringutest, otseinvesteeringutest, ka selles võtmes, et kuidas me saaksime siia uut teadmist juurde. Ja mõnes mõttes on ka üks, kas ta on olnud dogma, aga meil on isegi oldud uhked selle üle, et on see, et me ei tee mingid erisusi, et me arvame täna, kusjuures mitte kõik me ei arvanud, et siin oli meil debatti üks jagu, aga siiski enamus meist arvab, et me ilma erisusteta ei saa hakkama. Kui me tahame saada üksikuid suuremaid investeeringud ja me tahame neid saada, et toimuks teadmussiire siia, et me peame olema, või riik peab olema tegelikult keskendunud ja lähenema nendele tehingutele siis tehingupõhiselt ja vastavalt selle järgi ka siis lubama tegelikult looma painlingu reeglistiku, mis ta lubab seda teha. Teema, millest me ka rääkisime, et teadlikult ja pikaajaliselt vähendada riigi rolli majanduses. Need asjad ikkagi, mis ei pea riigi käes olema, need ei peaks olema. Meil tänast isegi riigi äriühingute portfelli vaadates on seal terve kimp ettevõtteid, mis ammu ilma oleks võinud olla tagasi või äraerastatud, erasektorisse tagasi liigutatud. Ja see on samamoodi, et võibolla see ei ole hea näide, aga mul tuleb meelde, et kui räägitakse kuludest, et need pidavad olema nagu küüned, mis kasvab, need on vaja järjest lõigata, siis nagu see riigi rolliga majanduses on natukene samamoodi, et see ei lõpe mitte kunagi ja kui me tahame olla edasi pürgilik ja edasi liikuv riik, et siis see riigi roll majanduses, eriti väikse riigi puhul, et me peaksime kogu aeg seda proovima vähendada. Järgnevad mõned, ma ei hakka neid ükshaaval läbi käima, mõned siis ettepanekud ka maksustamise osas, nagu ma ütlesin, et mastaapseid muudatusime siin ette ei pane. Võibolla ka üks teema veel siis siin lõpupoole. Meil oli hästi palju, väga palju oli meil juttu tegelikult, sest väikestest ettevõtetest, päris väikestete loomiselt, eelmise punkti juures oli ka oli soovitus, et nende niisugust regulatiivset koormust veelgi vähendada. Ehk siis meil töögruppis olid väiksemate ettevõtete omanikud olid väga hästi esindatud ja küsimus seati üles nii, et kuidas on võimalik luua väike ettevõtte ja ausalt kasvada sellest keskmise suurusega ettevõttega, just nimelt ausalt. Ehk siis väide see, et meie regulatsioon suisa sunnib leidma ebaauseid vahendid ja viise selleks, et sellest algsest väiksusest nagu välja murda endale mastaapi taha saada. Ja siin see nii-öelda ühine käsitlus kindlasti ei ole hea. Tõsi, on ka tulnud üles initsiatiive, väga teretulnud tervitatavad initsiatiive, et väike ettevõtte siis just seda algset kasvufaasi, et seda regulatsioonist kergendada. Ja teine teema samana kobara ümber oli siis ka ebaterve maksukonkurents. Ja siin on maksuamet on teinud suurepärast tööd ja ainult julgustaks veel seal isegi edasi minema niimoodi, et me saame tugevaid elujõulisi ettevõtteid siis, kui me neid ka kaitseme ebaausa maksukonkurentsi eest. Et need olid need blokid, me oleme selgelt kauem lobisenud, kui me seda lubasime siin teha ja võtame nüüd selle kokku.
mis me arvame, on see, et, et jah, meie majandus on kasvanud viimasel ajal väga aeglaselt. Selleks on palju erinevaid põhjuseid. Iseneses olukorras ei ole võib-olla midagi väga unikaalset. Kas me oleme ka mingid šansse kaotanud? Täiesti kindlasti oleme. Kui me vaatame 10 aastast või 10 aastat kestnud pealinna ja ütleme, ülalinna ja alalinna omavahelist vastuolu, kui palju see on tegelikult meile ühiskonnale võib-olla maksma näinud, kui palju on sellest jäänud asju tegemata, kui palju, meil ei ole niisuguse võib-olla üksikuid nagu mastaapseid ebaõnnestumisi projektipõhiselt, aga see, kui palju meil on jäänud nagu koostöö taha seisma, see, kui pikalt me oleme teinud ettevalmistust haldusreformiks, kõik need tegelikult kõik neid villu me täna lõikame. Selles mõttes see, mis me täna siin räägime, kõik, no, et see ei ole nüüd mingisugune uue ajastu nagu algus niimoodi, aga me täna võime küll öelda seda, et võib-olla see hakkab nüüd nagu väga valuliselt kohale jõudma need varem tegemata jäetud sammud. Ja mida me proovime siis teha, me proovime siis pakkuda mõned ideed, et kuidas kiiremat rütmi leida. Soovime alustada tööturu meetmetega, see on see, mis meid lühiajaliselt kõige rohkem pitsitab. Väga oluline on see, et läheneda nendele meetmetele terviklikult, nagu me enne rääkisime, et meil on 50 erinevat arengukava, aga kui nad on omavahel nii-öelda kokku sidumata, et siis see ja väga ka hektiliselt ellu viidud, et siis see tulemust on raske saavutada. Ja lõpuks jah, et see tõdemus meile enamikele oli see, et niimoodi koos nende teemade üle arutada oli tihti see, et mis me siin arutame, et nüüd me peame minema tagasi oma ettevõtetesse ja ise olema innovatiivised, ise leidma rohkem ressursse. Mis on tahame öelda seda, et see meie tööväljund ei ole see, et me ei valitsuselt ega kellegilt teiselt, me ei telli mingisugust kasvu. Me näeme seda, et see on valdavalt, kõige rohkem on see loomulikult ettevõtjate enda kätes niimoodi, aga kui see väike riik tahab kasvada, et siis see kasvuambitsioon peaks olema laiapõhjaline ja selle laiapõhjalises aluseks on loomulik koostöö. Aeg küsimusteks ja ütlen, et meil on saalis ka töögrupi liige Rutt Oltier, et ka temale siis saate adresseerida küsimused ja loomulikult Erkile ja Martinile. Ja siit tõusis näpp. Kas see töötab? Kuuleme küll. PNS uudistagentuurist Jaanus Vogelberg. Ma vaatan teie ettepanekuid eriti tööturu suhtes, et ma tekib küsimus, et kas te ise, nagu, kuidas te hindate, et kas natuke nagu radikaalsed ettepanekud ei ole, sest mõttes, et sisuliselt te arvate, et peaks rohkem alaealised töötama, te liiate, et peaks pensioniealised töötama, te liiate, et inimesed peaksid tegema rohkem tööd, ületunnitööd sisuliselt. Noh, kõige need ettepanekud on natuke sellised, et ma mõtlen, et kas see nagu kella tagasi keeramine ei ole, et kui me vaatame, kus on nii-öelda nagu tööturu tendents läinud viimasel, ma ei tea, sajandil, et nagu pikendada tööpäevi nendas. Et jah. Ma võib-olla teen otsa lahti, siis ma annan Martin sulle nii-öelda tehnilisema seletuse osas edasi niimoodi, et tegelikult lihtne asi on see sama, mis Martin näitas. See majanduskasvu 3 komponenti, tööjõud, kapital ja tootlikkus. Tööjõud on see, et kui me ei tee mitte midagi, siis ta lihtsalt hakkab kahanema. Ja see, et missugune pingutus, missugune üleloomulik pingutus peaks olema, siis kapitali koha pealt, meil ei ole seal nagu häid ideid, missugune üleloomulik pingutus peaks olema tootlikkuse koha pealt, selleks, et juba ainuüksi seda kahanemist vältida. Ja tegelikult, mis me tahame öelda, on seda, et kas radikaalne, mitte radikaalne, meil on selgu vasta seina. Et, ja ma kuidagi ei arva seda muidugi, et nüüd ma üle interpreteerin teie või üle tõlgendan võib-olla seda ütlust, et me läheme ajas nagu tagasi, et ma ei arva, et läheme tagasi, et me võrdlesime ennast ikkagi eesliini riikide osas ja nad oli sugugi ajas kuidagi tagasi läinud niimoodi, et ei ole, et mis me näeme, meil on niisugune tunne, et võib-olla seal on rohkem vaba aega ja aga kui me hakkame vaatama päris faktidele otsa, siis inimesed pühenduvad kohate tööle seal rohkem. Võib-olla seda lisaksin, et Eesti tööturg niimoodi suures plaanis on, ma julgeksin Eesti tööturgu ja tööturu toimimist edukaks nimetada
kui te mõtlete end tagasi globaalse finantskriisi eelsesse vahetusse aega ja vaatate, millised olid näiteks tööpuuduse alanemise prognoosid, siis keegi ei julenud loota, et tööpuudus nii kiiresti alaneb, kui ta tegelikult on alanenud. Ja minu arvates see lihtsalt näitab ka seda, et see kitsas koht on seal olemas ja seda arvestades me peame otsima kõiki võimalusi, mis meil on kasutamata. Ja ma kordaksin üle selle, mis ma ütlesin, et see ei ole väga suure kasvuallikas tööturg. Seal annab nipet näpet teha ja see mõju ei ole, see mõju majanduskasvule on sealt väike. Põhifookus peab olema ikkagi tootlikkuse suurendamisel. Tahaks natuke teise koha pealt võib-olla seda tööturgu puudutada. On see naiste osakaal, kus oli näha, et meie noored naised ei osale tööturuks, et seal on kaks aspekti. Kui nad tuua nagu varem tööturule tagasi, siis me saame siit nagu oma inimesi juurde. Teistpidi on see, et nad ei kaota oma kvalifikatsiooni. Sellega me jälle saame vahendada tegelikult palgalõhet. Et kui me vaatame seda, kui oleks meil rohkem naisettevõtjaid, siis ma olen täiesti kindel, et meil palgalõhe oleks oluliselt väiksem. Kas on veel küsimusi? Kas on jah? Ann-Mari Energia Eesti Päevalehest. Et kui lugeda nagu kokkuvõtlikult ka kõik need ettepanekud läbi, siis tegelikult neis ei ole mitte midagi uut, eks ole. Et kuidas nüüd vältida seda olukorda, et tegelikult kui meil need uued ministrid tulevad, eks ole, noh see pool, mis riigi poolt saaks siis ära teha, et need ministrid ei hakkaks selle rääkima juttu, et aga me juba teeme, me juba panustame, me juba muudame, eks ole, kuigi noh, tegelikult me näeme, et mitte midagi ei muutu. No, meil on raske nagu niisugust kuidagi kontrolli funktsiooni võtta. Nagu ma ütlesin, et see oli tegelikult privileeg selles töös osaleda. Ma usun, et enamikele meile. Ja see kõige suurem aha oligi selles, et ta ei ole ilmtingimata tellimus valitsusele. Mitte, et me oleks seda alustades nii palju nagu arvanud niimoodi, et kui me räägime nagu juhtimiskvaliteedist, et siis jah, et juhtimiskvaliteet on väljakutse meil, noh, meil nagu laiapõhjaliselt. Et mida me arvame, et selles niisuguses praeguses kimbatuses, et mis võiks, või mida ma arvan, et mida me saame teha, et need üksikud võib-olla või mida on nagu selgelt liiga vähe, aga need head eeskujud, et nende järgi nagu rohkem juhinduda ja neid võib-olla rohkem isegi esile tõsta ja proovida nende järgi rohkem liikuda. Ja ma olen seda ka varem öelnud, et näidata üles väiksemat toleransi, niisuguse tühja kraaklemise ja ressursside kulutamise vastu. Aga no, meie edasine majanduskasv on võib-olla jällegi klisee, aga no, see on paljuski meie kõikide endi kätes niimoodi, et see ei ole see, et ma lähen koju ja istun tugitooli ja ma nõuan kellegi käest, eks ole, et ise oma tegevust või mingit moodi muutmata. Nagu Martin näitas, et, no, et see, et meie tööstuse digitaliseeritus on, see on väga halb uudis antud kontekstis. Mitte, et see oleks nüüd midagi nagu fataalselt niimoodi, et aga noh, et see kindlasti, no ja me peame endast küsima, et mida ja kuidas me saaksime teha. Tõsi on see, et midagi uut selles ei ole, väga üllatav oleks, kui oleks olnud niimoodi, aga me teed seda töögruppi ikkagi alustasime selles, et need 10 inimest kõik olid juba ette teadsid seda ära, et me seda hõbekuulisid seest ei leia niimoodi, aga meie enda jaoks ma arvan küll, et see korrastas nagu mõtlemist üksjagu. Võib-olla lisaksin sellele küsimusele, et me tegime võrdluseid teiste riikidega ja arengukavade suhtes ja meil on palju arengukavasid, milles on väga mitmeid eesmärke. Üks neist on, eks ole, tootlikkus töötaja kohta aastaks 2020.
80%-ni Euroopa Liidu keskmisest. Selleks, et seda saavutada, peaksime me järgnevatel aastatel sama palju tootlikust kasvatama see paari nelja aasta jooksul, kui me oleme seda teinud viimase 10 aasta jooksul. Et selles mõttes me peame hindama oma tegevusi ja tegevuste tulemuslikkust nende eesmärkide suhtes, mis meil on seatud. Kas need tegevused on piisavad selleks, et need eesmärke saavutada või mitte? Teine näide, elukestvas õppes osalemine. Me oleme nendest eesmärkidest tegelikult allpool, mis on seatud. Või kolmas, teadusarendustegevust kulutuste osakaal 3% SKP-st aastaks 2020. Joonisel te nägite, et meil tegelikult on hoopis allapoole trend, et taolises olukorras me peame küsima, et kui me liigume oma eesmärkidest hoopis teises suunas, et siis kas tuleb midagi ümber vaadata, midagi teistmoodi teha, täiendavad kulutusi teha, ümber prioritiseerida või midagi taolist, et see on ka oluline. Ma tegelikult kui tulen inimressursi juurde tagasi ka seda, et meie alustavate ettevõtete määr on tegelikult langevas tendentsis. Ja seda võiks hakata muutma juba selle inimese arendamisega, kas või juba lasteaiast. Et mina arvan seda, et lasteaiast kooli minev laps võiks olla täiesti bilansivõimeline. Et ta teab, et mis on tulud ja mis on kulud ja mis on siis see vahe, mida ta siis suudaks nagu kasutada. Ja ma arvan, et selline mõtteviis esiteks tuleks ettevõtlus viia popiks ja teine asja on see, et koolis sellele rohkem võib-olla tähelepanu pöörata kooliprogrammides, et oleks selline loov ja mänguline, et oleks nagu ise endast mõistetav emapiimaga kaasa antud. Ja võib-olla siis veel üks asi, mis mulle nagu tundub, et oleks oluline meie Eesti rahva jaoks, et meie inimene peaks hakkama väärtustama oma tervist, oma tervislike eluviise ja tegelikult need on need kohad, kuhu saab panustada ja sinna tulekski see tähelepanu pöörata. Aga meil need ettepanekud on üle 70. Ma võib-olla omalt poolt lisan küsimuse, sul oli küsimus, et mis sellest materjalist saab, et kas see leiab mingit rakendust, et ma lisan siis enda poolt, et sellepärast see avalikustamine ongi just täna nüüd, et uus moodustatud või moodustatav valitsus saaks selle avalikustatud materjali nüüd endale kasutusse võtta. Et see oligi selle üks ka mõte, et see ei jääks kusagile sahtlisse. Inimesed on aasta otsa teinud tööd ja see materjal on väärtuslik, et see ei jääks kusagile pidama. Meil oli veel üks plaan tegelikult, oli see, et me ei ole need targad seal, et me teaksime ja võimalik on see, et mõnes osas, et kas me oleme olnud kuskil naiivsed või mine hullu teab, võib-olla me oleme kuskil näin teetse diametraalselt valesti, aga loodetavasti mitte, no selleks oli meie kogum vast piisavalt suur, aga mine tea. Ja mis me tahame teha on see, et meil on palju ala siis valdkonna organisatsioone, liite, kodasi, Ja me tahaksime korjata tagasiside, et ühesõnaga see sama meie töögruppi liikmed järgneva paari kuu jooksul me jäämelega korjaksime seda tagasiside, et ja kui on siis vaja, siis me veel teeksime korrektuure siia sellesse plaani. Ilmselt see on 12 kuu pärast ka võib-olla juba vananenud, et jällegi meie koostöö omavahel sujus väga hästi. Ka võib-olla üks niisugune soovitus edaspidiseks, et kas just sellises formaadis või midagi, aga kõva üllatus oli see, et kui see töögrupp üldse välja kuulutati, siis hästi palju võeti ühendust, hästi palju taheti anda panust, taheti nagu nendel teemadel kaasa rääkida ja nii edasi, et see hooliv ring on ja peabki olema, ongi väga suur niimoodi, et seda võiks nagu rohkem rakendada, et need asjad ei pea sündima, niisugused mõtted ei pea sündima ilmtingimata nagu üle kuskil, eks ole, nagu aja pressi jälle ja kuidas siis kaks või kolm osapoolt oma vahel nagu kokku lepivad niimoodi, et on, see on üks formaat niimoodi, et Martin muidugi ütles seda, et selgelt, et me olime nagu ülimalt, tema jaoks selgelt ülimalt pealiskaudsed nagu kõikides valdkondades, et võib-olla peaks nagu rohkem seda sukeldama, aga selleks on nagu ruumi küll niimoodi. Aga julgustaks hästi niisugust
tegelikult ikkagi meie enda kogukonda kaasama , nendele asjadele kaasa mõtlema niimoodi , mis omamoodi annab ka tegelikult loodetavasti ka pisikese kohustuse ikkagi nendega midagi ette võtta . Nii , kas on veel küsimusi ? Praegu tundub , et ei ole rohkem küsimusi , et siis me loeme selle pressikonverentsi lõppenuks , me täname Erkit ja Martinit ja Ruti ja kes soovib , siis saavad veel intervjuusid teha . Aitäh !